ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Assalamu alaikum wa rahmatullahi Abdulbasit Kulichire n-nyɛ n yuli as always a Kaman How program zuɣu m-bɔŋɔ a ni tooi boli li Buɣinooŋgi program on KFTV eh, yuŋ paaya ka Buɣinooŋgi kum yirigi tiŋ na ka o bɔhi ni bo n-lu eh, ni paɣa kpɛm n-faasi lala n-nyɛ li zaŋ chaŋ bɛ kaali ka Buɣinooŋgi lahi kum yirigi tiŋ na tiŋ na bi che o timna ti bɔhi Eh, bia labiti ya tiŋ na yaa eh, ni ŋɔ maa ŋuna eh, Dallas paɣa n-dɔɣi bidibigi ka buɣinooŋɔ maa kum maa lala n-nyɛ li di ku nyɛ zaɣ viɛlli buɣinooŋɔ kumdimi di lahi nyɛ zaɣ biɛɣu lala n-nyɛ li ka ti buɣinooŋɔ program zuɣu ka ti yɛn kum li taana ka n teera if you are new bee a yi nyɛla new zaŋ ti ti channel ŋɔ n ni yɛri a li shɛm maa nyɛmi di yi nyɛ a piligu m-bɔŋɔ ka a yuuni program ŋɔ on KFTV zuɣu eh, teemi ka a subscribe to ti channel maa a yi subscribe na din niŋ ti nyaɣisim pam a yi dihi biɛlli maa pahi so that a yɛn nyɛrila first people shɛli ban yɛn nyɛri ti contents anytime ka ti drop awesome contents like this eh, ti yaa yimina as a media house eh, ti yɛtɔɣa maa nyɛmi ti yaa zomi gili gbahi gbahi yɛtɔɣa shɛŋa ka di neediri ni ti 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 anzanzalinim tibili n ti ti nanim tibili n ti ti politicians tibili n nyɛ bɛ ni tooi sɔŋ bee bɛ ni tooi n lɛbigi especially Tamale ti ti shɛm eh, northern region as a whole bee five northern regions ŋɔ maa lala lɛbigimsim ŋɔ maa yi kana ɛhɛ so ku tooi deei title maa ka chɛ ti ni bi ʒini tiŋ shɛli ka yɛn ni Ghana ka laa lɛbigimsim maa niŋ so a yi yuli ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa Ghana zaa ka ti yɛri tira n nyɛ di captions. Okay, you see tin show you caption shɛŋa ŋɔ maa eh, ti highlight maa ku nyɛmi ti chaŋmi ti kpuɣi public places shɛŋa from south ka yɛn zaŋla ti compare yi north wula n nyɛli ti hankali puuni kaman how program zuɣu ti ni tooi nyɛli shɛm eh, ti ka ti yɛn yɛlli shɛli ka di paai ti nanim bee ti MP nima because a yi chaŋ office a ku nyɛ o a yi chaŋ nayili eh, ni ka alizumba n bala line maa zoomi kpɛ maa ka ti yɛn tooi yɛrili ka bi wumdi ti kumsi ka maandi ti yɛla tiriti a yi kana ti yuli in short ti shooya Komfo Anokye Teaching Hospital Kwalebu Teaching Hospital we have Kotoka International Airport we have Kwame Nkrumah University of Science and Technology uh, a whole lot of things ka di affiliate be yiŋ ŋɔ we have Swami roundabout, Abusokan roundabout, Kwame Nkrumah Circle, uh, Kofi Annan ICT Center, so so and so. The guys here pam. But let's come to Tamale. N boli laa affiliate ŋɔ maa zaa yuli. Tamale din daa shibiti maa yuli n booni Tamale Teaching Hospital. Tamale Airport maa yuli n booni Tamale International Airport. Hali international maa gba di gariba la yaɣa bi bɔrila yihibu. A yi kana ti yuli ti hospitals eh, Tamale Central Hospital, Tamale West Hospital, like a whole lot of contradictions. Eh, Tamale Sports Stadium, now Aliyu Mahama Sports Stadium. And like eh, like affiliates, we have Swami Roundabout, Komfo Anokye, eh, Swami Roundabout, Abosokan Roundabout, and like eh, Kwame Nkrumah Interchange. If you come down where I cannot up north here, ti yɛn zaŋ Tamale ti example, ti malila Jɛmguni roundabout, m mali Duɣuli roundabout, m mali eh, Abedipele roundabout, Chɔɣu roundabout. Di zooya, di zoomi ka kpe ŋɔ maa geographically bee GPRS ni ti ka like laa name maa ka di nyɛla bɛ name bani n name li ŋɔ. A yi ti nya ka shɛli yɛn beni gba yaa boorin maa ka ti ku boli bolli kamani Jɛmguni roundabout, Jɛmguni n tam ni ka ti bolli hali ka di ti leei di yuli. Abedipele n tam kpe ka ti bolli hali ka di ti leei di yuli. Whole lot of things. Why can't they name airport maa ka bi name li n tabili na so ŋun daa zali yuli Northern region n tabili politician so ti nyɛ di politician forget about the politician o ni serve nation maa shɛm ka yina from north n ya eh, naa gbewaa bɛni eh, dui maa eh, eh, dui maa yogbunwura bɛni a whole lot of things ti bi nyɛrili Ti bi nyarili. Ti bi nyari lala development maa Northern region. Ti binshɛɣu kam bɛ ni ti yɛn niŋ yaa, binshɛɣu yi ŋme n-zani bimbila like bɛ bɛn zaŋ personal icon shɛli ti di yuli Di yɛn boli ni bimbila n-ŋɔ. Binshɛɣu yi ŋme n-zali Tamale. So why is it so? Problems m-beni bee? Ka lala bini maa mi developirila tiŋgbani. Di sell-ila lala i heroes maa n-tiri dunia zaa because if a hero or so yuli n-di nyɛ teaching hospital ŋɔ kaafin ka project shɛli yɛn niŋ nimaani it sells i balli maa ka mali li wuhiri sambani nima. Paaki ŋɔ di daa na kuli nyɛla nangban kpeeni hali ka bɛ ti tooi taɣili Alhaji Aliyu Muhammad Sports Stadium. Why is it that ka eh, like eh, example n yab dakpɛm yili sambani ŋɔ ni round about shɛli doya ti nyɛri alaama shɛli nimaani ka di wuhiya ni tiŋ bihi dooshee m-bala like something reasonable lala round about maa yuli. Lala ka ti kuli bi zaŋ yuya ti binyɛra shɛli hali hali ka bi ti niŋ ti overpass ŋɔ ka neemi li yaa naa bee eh bimbo overpass ka niriba bi mi gba like lala mentality maa kam so bi mi di yuli bi ku mi la eh like di ku ka bini but Accra like ti mi Pokuase interchange. So bɛ yɛn nyɛ ti problem with the politicians here because bani n-su lala namings maa ka anything that is built up north here ka di ku tooi name ti name maa kamani ti round about maa bɛ ku tooi like bɛ ku tooi mali li ka di viɛli style shɛli ka bɛ name li ka che li Jangban round about because man bi baŋ hali Jangban di yi di nyɛ Jangban round about gba di tum ni di nyɛ Gbewaa round about because n yab Gbewaa symbol m-bala. A be di pili gba o kabisiya gba o ni ka bɔɣu ni binyɛra o tam nimaani so gba daa za chɔɣu round about bɛ bi neemiri di zaa ti mali heroes pam like bia maa Dɔɣita chɔɣu ni daa niŋ that is the like in short ni yɛri yɛltɔɣa shɛli kamani UDS University for Development Studies Kwame Nkrumah A baŋ a nyɛ ni pa yɛla ayi zaa. University for Development Studies like bɛ ni kuli kpuɣi li shɛm bala maybe Tamale campus n-nyɛ Nkpali campus di di ka problem. Why can't they ka bɛ ni tooi zaŋ like hero so tabili li din be yoma kaman ka bɛ ni tooi boli yaa Gbewaa University for Development Studies suggesting ka n tira maa. Because UDS bela kaman di bela dunia luɣili kam ka applicants so ni tooi yi outside Ghana n attend school maa. Haya kpaam gba bɛ booni li Tamale bee kaman no like binshɛɣu kaman hali kpaam gba Kumasi Kumasi Science and Tech di galisiya pam bɛ bi che bɛ yuli maa bahi. Legon and University of Education a bi nya ka Winneba maa deei li gari di yuli ka Winneba ya o chana o chanila Winneba o chanila Winneba tiŋ maa yuli maa bi force ma nti zaŋ li kpɛhi shikuru maa ni yes so like bin kari shɛŋa beni kamani eh Bagabaga College of Education is is one of the eh institutions ka n salute pam bɛ ni zaŋ Bagabaga maa tili maa. Kamani Tamale Polytechnic bɛ naan tooi zaŋ binshɛɣu tabili li kamani ka ti nyari ti nanim maa yuya it's just recently ka n nya ka UDS ka ti mali Yaa Naa Hall like something like that is it is it that kamani a yi kana nyam kamani constituencies ŋɔ Sagnarigu constituency it's a unique something. Maybe Tuɣu constituency bee Bilpiɛla constituency n lee bɔhim ni n nyɛ examples but everything din ti include ti ti zaŋla kamani yaa south, north, Tamale south, Tamale north hali n ti zaŋ li niŋ ashibiti ashibiti nim maa ka bɛ ku tooi ku name li could you believe kamani yaa a bi nya like Kapsad, SDA like di malila description the whole regional hospital eh, Tamale Central Hospital. Tamale West Hospital, Tamale Teaching Hospital di di ka problem but it's just an idea ka ti nya kaman how zuɣu it's time ka bɛ neemiri like ka bɛ neemiri binshɛŋa n against ninvuɣu shɛba ban kpaŋ bɛ maŋ ti ti five northern regions ŋɔ maa ka bɛ yuya yirina bee ka ti ni maŋmaŋ balli maa ka so ka so yɛn type UDS ka yaa bee zaŋ kamani Gbewaa University like Gbewaa maa automatically Tinim ti ti baɣa n-ka yɛla ni shɛba beni ban dii bi chɛri lala bahira. Din rhyme o tiba ni ka o bɔri ni o baŋ binshɛɣu din bala because it's a tonation which is not part of English. Kpe ŋɔ ŋɔ ti binshɛɣu kam ti zaŋmi leei silimiinsili hali paaki ŋɔ ni daa ti yɛn taɣi Alhaji Aliyu Mahama yuli Zomsala lana n-daa nyɛ li. Traffic light joint nim maa like Tamale ku ka shape di ku ka like naming maa ŋuna di ku kani bɛ yi ku niŋ binshaɣu ti ti di ku tooi bɛ ku tooi bolli yu shɛli shee ni ku nyɛ Tamale n bi mi I'm not closer to nanim bee I'm not closer to authorities maybe din be ti mind ni the difference shɛŋa din tooi be northern region zuɣu ka bɛ je ni bɛ zaŋ li I don't know I don't know but it's high time ka ti bo flair niŋ ti ti tingbani maa puuni maybe ka a ni tooi ku ka ka so ni tooi ti bee ka a search ka round about maa ka bi decorate li ka tili yuli ka a chaŋ eh, teaching hospital maa ka bi decorate li ka zaŋ binshaɣu tabili li hero shɛli tabili li bin boli din bala maa Komfo Anokye maa bi bi kpi ka Komfo Anokye Teaching Hospital ka yiŋ ŋɔ dini maa maa din ku tooi boli shɛli shee Tamale Teaching Hospital Kotoka International Airport di ku ka problem yiŋ ŋɔ maa ka di ʒiya ni shee din nyɛ eh, Tamale International Airport and I was saying something kamani Aliyu Mahama Sports Stadium ŋɔ bin yi pa change li ŋɔ the the first bin daa ku mɛli time shɛli maa eh, Kumasi din daa pun bɛyirila di baaba yaara ka eh, Accra din maa bɛyiri di on Hinijan Sports Stadium. Hali ka a ti yuli gba paaki shɛli din za kpe ŋɔ Kaladan eh, Tamale Old Kaladan Sports Stadium like di ka yu shɛli but we have Elwak Stadium that is what n ku bɔri ni n nyɛ n di bɔri mindset shɛli maa you may not be interested a ni nyɛli shɛm is just a suggesting we suggest on kaman how program ni ti nanim mini ti kpamba di tu ni bi bo flair n niŋ ti Tamale planning puuni like sometimes it's not everything ka di Tamale though it it sells it sells but there is high time ka ti neemiri ti binyɛra hali zaɣ nuɣuso ŋɔ ka so n tili yuli because it's just the central like ni yɛri shɛŋa it's not officially ka so tili yuli a baŋ ya ti a ku booni zaɣ miɛɣu maybe ka silimiingi kana ka bi yɛn translate to because of din za central is is in the center di zuɣu ko n daa nyɛ zaɣ miɛɣu central mosque so hali central mosque maa gba niriba pam bi mi ni location maa mini di bin identify Ghana shɛm n-chɛ ka di booni Central Mosque maa. You may see ka tiŋkpan shɛli maybe example ka ya Zaɣiyuri Central Mosque eh, Kumbungu Central Mosque so bɛ gba niŋ maa ka ti ŋmani Central maa eh, is part of eh, name maa so that is an idea din ku n pass by kaman our program zuɣu ka ti yɛli ni ti zaŋ li ti ti nanima ni ti authorities ka ti nyɛ ti ni yɛn bo flair shɛm n niŋ Tamale puuni so that if someone is coming from outside a signboard nim maŋmaŋ gba ni din yɛn diri o fiila shɛm about Dagbaŋ bee Tamale bee north these five northern regions as a whole ka di sell ti culture ka di sell ti like ti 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 yuya tiro because I, I believe this Tamale is not it doesn't represent our culture it doesn't represent something big considering the people who lives in Tamale. Our next topic on Kaman How, we have an issue ka ti yɛn taali the own episode because of tin bɔri ti discuss li shɛm. We've come to notice that Kaman How program zuɣu, our next episode will be on the new Gbewa Palace bin bin mɛri the new Gbewa Palace eh, kamani our program zuɣu ka ti ʒiya ti niŋ ka support in laa palace ŋɔ maa ti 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 nu like we are not in support eh, yes an bɔri ni mali li niŋ dɔya for next episode ka nyɛ ti yɛn discuss li shɛm yɛ ti ni zaya shɛm bala nayili maa mɛbu maa bi chaŋ on Akaman How program zuɣu Yusuf Abu Turzon produce Siba Hadi and Ghana Dallas bani supporter camera maa ka di chana Abdul Basit Kulichiri as always a host ŋun ʒi eh, ŋun gbubi ʒii maa tira n bala maa ka n na teera a nyɛla new to this channel ehe ti ni paai shɛli polo ŋɔ maa yaa pahi ti subscription ka dihi belli anytime ka ti yɛn drop awesome contents a nyɛla one of the people ban yɛn diri di anfaani. Maasala. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim ti heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.